Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi'l-lezî ceale salâtel cum'ati min şe'âiril İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm. Litekûne mukeffireten liz-zunûbi ve mutahhireten lil-âsâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh, ellezî yukrimul mu'minîne vel-mu'minâti bi-ru'yeti cemâlihi fî dâris-selâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluh, el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dâris-selâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve azvâcihi ve ashâbihi ve etbâih ve hulefâihir-râşidînel-mürşidînel-mehdiyîne min ba'dih ve vuzerâihil-kâmilîne fî ahdih. Hususen minhum alel-e'immeti hulefâi Rasûlillâhi alel-tahkîk, Emîril-mu'minîne Hazreti Ebî Bekr ve Ömer ve Osman ve Alî ve alâ bakiyyeti's-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyuhel-mu'minûnel-hâzirûn, ittaqullâhe ve atî'ûh, innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlellâhu teâlâ fî kitâbihil-kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Şehru Ramazânellezî unzile fîhil-Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel-hudâ vel-furkân. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul-azîm. Çoq aziz ve muhterem musulmanlar! Bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı mubarek Ramazan ayı aqqında olacaqtır. Muhterem musulmanlar! Sabırlı olmağa ögretken, nimetniñ qadrini bildirgen, nefisni terbiye etken mağfiret ve rahmet ayı Ramazan ayı şerif buyurmaqta. Bizni bu künlerge yetiştirgen Allahu Tealâğa soñsuz hamd ve senalar olsun. Ramazan şiddetli ve yaqıcı sıcaq demektir. Günahlar salih amellernen yaqılğanı içün oña bu isim berilgendir. Ramazan öyle bir aydır ki, insaniyetlikni ögretken, qalplerni nurlandırğan, saadet ve selâmetlik menbaası olğan Quran-ı Kerim bu mubarek ayda enmege başlağan. Allahu Teala Muqaddes Kitabımız Quran-ı Kerimde buyurmaqta ki, Ramazan ayı insanlarğa yol kösterici, doğrunı egriden ayıruvnıñ açıq delilleri olaraq Quran endirilgen aydır. Ramazan-ı Şerif oraza ayıdır. Oraza diger ibadette bulunmağan bir imtiyaz ve mazhariyetke saiptir. Ramazan ayını oraza ve ibadetlernen keçirmekni müminler içün ne derecede faydalı olğanını Allahnıñ Rasulü, salâllahu aleyhi ve sellem, şöyle bildire, Er kim Ramazanda farz etilgenine inanaraq ve yalnız Allah rizası içün oraza tutsa ve bu aynı ibadetnen keçirse, keçmiş günahları bağışlanır. Nefisniñ yalan, ğıybet ve haset kibi çirkin fiillerden qorunmasında mutlaqa orazanıñ büyük emiyeti bardır. Bundan da ğayrı, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem nefsine akim olmağanlarğa oraza tutmalarını tavsiye ete. Rasulullah salâllahu aleyhi ve sellem Şaban ayınıñ soñunda Ramazan-ı Şerifniñ yaqınlaşqanını müjdelep, bir hutbesinde, Ey, insanlar! İçinde biñ aydan hayırlı olğan Qadir gecesi bulunğan mubarek ve büyük Ay sizni kölgesine aldı buyurğandır. Sayğılı cemaat, Ramazan ayı rahmet ve bağışlama ayıdır. Ramazan ayı Rabbimizniñ rahmet özeniniñ coşup taşqan, müminlerniñ üzerine yağmur kibi yağğan, göñüllerniñ günahlardan arınğan bir aydır. Ramazan ayı açlar toydurılğan, çıplaqlar kiyindirilgen, yoqsullarğa, tul ve yetimlerge yardım etilgen bir içtimaiy tayanç ayıdır. Ramazan ayı insanlarnıñ bir-birlerini sevip sayğan, qavğalılarnıñ barışqan, bir-birlerine destek olğan quvanç ve sevgi ayıdır. Muhterem cemaat, mubarek Ramazanda Allahnıñ mümin qullarına ihsanı soñsuzdır. Hutbemizni Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemniñ bir hadis-i şerifinen bitirmek isteyim. Ramazan ayında menim ümmetime Allah Taalânıñ beş ihsanı bardır ki, menden evel kelip keçken iç bir peyğamberniñ ümmetine. berilmegendir. Bu ihsanlar, lütufler şunlardır. Birincisi, Ramazan ayınıñ ilk gecesinde Allah Taalânıñ Muhammedniñ ümmetine rahmet nazarınen baquvıdır. Allah merhamet nazarınen baqqan qullarına azap yüzü köstermez. Ekincisi, oraza tutqanlarnıñ ağız qoqusınıñ Allah qatında miskten daa qıymetli ve güzel oluvıdır. Üçüncisi, Ramazan ayınıñ er bir kününde ve gecesinde meleklerniñ ümmet-i Muhammedniñ günahlarınıñ bağışlanmasını Allahtan istegenleridir. Dörtüncisi, Allah Taalânıñ ümmet-i Muhammedniñ soñsuz nimetler içinde sefa sürmeleri içün cennetke azır olmasını emir etüvidir. Ve beşincisi, Ramazan-ı Şerifniñ soñki gecesi olğanınnen ümmet-i Muhammedniñ cümlesiniñ af ve mağfiret oluvıdır. Allahu Teala bu ayda kündüzleri saim, geceleri qaim olğan, anasından doğğanı kibi günahlardan arınğan qula olmamıznı nasip eylesin. Alâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ qâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiy. Feqale azze ve celle min qailin muhbiran ve amiran, İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. Allahümme bârik alâ Muhammed. İbâdallah, İnnallaha ya'muru bil-adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûn. Sayğılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda Toplanğan sadaqanıñ miqdarı 810 grivnâdır, toplam olaraq ise 110240 grivnâdır. Allahu Teala vermiş ve verecek olduğumuz sadaqalarımıznı, qılacaq cuma namazımıznı, kelecekte inşallah tutacaq orazalarımıznı qabul ve maqbul eylesin.